Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek. A w kadłubku kos śpiewa mi na cały głos. Witajcie kochani, króciutki dzisiaj dosłownie vlog. Kolejna porcja niesamowitych informacji z tej magicznej krainy nadwiślańskiej zwanej Polską. A z tej strony oczywiście wasz ulubiony komentator tej niesamowicie zabawnej rzeczywistości, obserwujący ją z perspektywy miasta na samym wschodzie Górnego Śląska, no czyli ja, Niklaus. I przechodząc od razu do tematu, dzisiaj, parę godzin już temu, w okolicach południa, wczesnego popołudnia, wyczytałem na portalu, który niestety być może niektórzy z was znają, taki portal ze śmiesznymi obrazkami, Wiko.pru. Przeczytałem, że nie żyje pan Adam Słodowy. Pan Adam Słodowy, znany z prowadzenia m.in. programu Zrób to sam, taki można powiedzieć polski MacGyver, chociaż w zasadzie wypadałoby powiedzieć, że MacGyver to był taki amerykański pan Adam Słodowy i on tam sobie majsterkował, tworzył różne takie po prostu wynalazki, które każdy mógł stworzyć sobie w zaciszu domowym z tego, co miał pod ręką. I taka informacja, że niestety pan Adam Słodowy w wieku 95 lat odszedł z tego padołu łez. No nic, cóż, zrobiło mi się bardzo smutno, oczywiście, ale no pomyślałem sobie, 95 lat, piękny wiek, myślę, że taki wiek, którego każdy z nas chciałby w jakimś dobrym w miarę zdrowiu i na ciele i na umyśle dożyć. No nic, koleje losu, ludzie rodzą się, odchodzą, trzeba żyć dalej. Ale nic bardziej mylnego. Dosłownie ciężko mi powiedzieć, po jakim dokładnie odstępie czasu, ale za niedługo pojawia się dementi. Adam Słodowy jednak żyje. Pana żona od pana Adama Słodowego podaje informację: mój mąż żyje. I co okazuje się, że pan Adam Słodowy żyje i mam nadzieję ma się dobrze. Za to informacja o jego śmierci została tak bardzo rozpropagowana, że pojawiła się nawet w radio. Nie wiem, czy w telewizji, ale w radiu była ta informacja podana. I teraz wymienię wam listę portalów i rozgłośni, które informacje między innymi o śmierci pana Adama Słodowego podały. Antyradio, Gazeta Wrocławska, Super Express, Wyborcza, SE.pl, Onet, WP, Interia, Spiders Web, W Polityce, Jastrząbpost.pl, Kulturagazeta.pl, Tok FM, RMF24, Natemat.pl, Plotek.pl, Chillz.pl, Do Rzeczy, Głos Wielkopolski, WTK oraz Wnet FM. Puściło w eter informację, w zasadzie powieliło tą informację, że pan Adam Słodowy nie żyje. Cóż, pan Adam Słodowy żyje, życzę mu, w przypadku jego wieku głupio by było trochę życzyć 100 lat, życzę mu tych lat co najmniej 150 albo 200. A co ta informacja nam mówi? Mówi o tym, że największe portale w Polsce swoje newsy wypuszczają bez jakiegokolwiek zweryfikowania ich źródła i ich wiarygodności. I to tyle. I to w zasadzie tyle. Także po prostu po tym między innymi wydarzeniu i wielu innych można wyciągnąć naukę, czy warto jest cokolwiek, jakiekolwiek informacje z takich portali czerpać. Czy warto? To ja już zostawiam wam. I tyle z mojej strony. A ja wam życzę miłego wieczoru, czy tam miłego dnia, zależy kiedy to oglądacie. I moi drodzy, do zobaczenia.